Эки шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы Розалия Салчак. Розалия дээрге Татарстанның, Казаньның национал культурлуг автономия «Алантос» деп хөй-ниити организациязының даргазының оралакчызы. Бистиң студияга бистиң чалалгавысты хүлээп алганыңар дээш өөрүп четтирип тур мен. Экии. Экии, амыр-менди. Розалия, силерниң Казаньда бо автономия дээрге, мээң билгеним болза, Россияда мындыг аңгы-аңгы чоннарның, хоорай бүрүзүнде черле аңгы-аңгы чоннарның тускай мындыг чаңгыс чер-чурттугларның чыыш база эвес, кандыг эвилелдери азы бөлүктери бар боор эле. Ам Казаньда силерниң бо «Алантос» деп хөй-ниити организациязы дээрге Россияда бир дугаар албан ёзузу-биле демдеглеттинген, бүрүткеттинген организация болуп турар. 2 чыл бурунгаар эле. Организацияңар-биле бичии таныштырып көрүңерем. Бистер болза 2020 чылда болза буряттарның 5 чылдаан автономиязының тургустунганынга чалаттырган турган бис. Аңаа барган соонунуң түңнелинде ынчан болза тос борбак, чыглып алгаш, тос борбак эвес боор харын, чыглып алгаштың, бистерге база мындыг чүве херек чүве-дир, бо улустар болза мынчалдыр ажылдап чоруур чүве-дир. Буряттар болза чаңчылын татар чонда көргүзүп, чараш чаңчылдарын оюн-тоглаа-биле көргүзүп чоруурун аажок магадааштың, ооң түңнелинде тургузар дээштиң шиитпир үндүргеш, 2021 чылдың эгезинден тура баргаш, Дом дружбы народов Татарстана деп турар албан чери бар. Ол черге баргаш, даргазы-биле албан ужурашкан улус бис. Оон ол оон база чөпшээрел алыр чорду. Ынчангаштың ол улустарга бо чүрк чон-дур бис. Бистер база маңаа бо Татарстанның Казань хоорайга чараш чаңчылывыс, ёзулалдарывыс, оюн-тоглаавыс көргүзүп, база силерниң кежииңер кылдыр кирээлиңер дээштиң дилеп четкен бис. Чедеривисте, баштай чөпшээрел алыр деген, оон соонда бир ай иштинде доглай берген, силерни хүлээп ап тур бис, аравысче документилериңер кылдыр эгелеңер дээн соонда, документилер безин маңнаан соовуста безин 5 ай болган бис. Ынчангаштың оон ол тала-биле документилер кылдыргаш, октябрь айда ажыттынгаштың, декабрь айда болза Госсовет даргазы Фарид Мухаметшин бистерни шуут улуг автономияларның аразынга тургузуп алгаш, албан-биле шуут хүлээп алган че. Ынчангаштың силер мындыг чүрк чон-дур силер, бис-ле төрел, чараш культураңарны Казань хоорайга көргүзериңер дээштиң аажок деткип тур бис. Ынчангаштың силерни ам эвээш чон деп шыдавас бис, чоннуң эвээжинде эвес, чоннуң бодун канчалдыр көргүзеринде дээштиң түңнелдээш, аажок чагып сургааш, ынчалдыр хүлээп алган че. Ынчангаштың 2022 чылда бистер бир дугаарында буряттар-биле Казань хоорайның Дом дружбы народовка Шагаа сагаалган Сагаан сар 2022 дээш демдеглеп эгелээн улус бис. Кандыг хевирлиг эрткен-дир але? Баштайында мээң ана бодумнуң сонуургап турарым болза, силер албан ёзу-биле демдеглеттинген, бүрүткеттинген организация болганыңарда, ана боттарының күзели-биле, боттарының сагыш-сеткили-биле ажылдап турар өске хоорайларда база мындыг тыва, бистиң республиканың мындыг чаңгыс чер-чурттугларының бөлүктеринден ылгалыңар кандыг болуп турар ирги? Бистиң ылгалывыс бүрүткелден аңгыда. Бистиң ылгалывыс болза, ол Ассамблея народов Татарстана сырый Дом дружбы народов Татарстана деп ол ийи организация деңге ажылдап турарлар. Ооң түңнелинде болза, бирээзи болза шупту материалдыг, ресурстуг хандырылга талазы-биле кылып дузалажып турар. А бирээзи ол чоннарның чаңчылдары, культуразы, шуптузун чараш талаларын көргүзүп турар. Ынчангаш ийилээн деңге ажылдап турарлар. Ында ийи даргавыс бар. Ам дузалажып турар дээн-дир силер, ол чоннарның, Татарстанның чоннарының найыралы бажыңче эле. Ийе. Ол бажың ам кандыг хевирлиг кылдыр дузалажып турар ирги силерге? Ында болза бистер аңгы кабинеттиг бис, материалдыг базавыс, өрээл, бо компьютер, шупту талазы-биле интернет, телефон, шупту хандырылгалыг бис. Ооң кырында методист, кураторларлыг бис, юристивис бар, бухгалтерлеривис бар. Оон инженер, механик, техниктерден эгелээш, ана библиотека, воскресная школа, концертный зал, малый зал, большой зал, улуг зал дээштиң. Ол хак конференц-встречалар эрттирерден эгелээш, шупту хандырылга-ла хандыртынган бисте. Ында ам аренда төлеп турар силер бе? Чок, аренда чүү-даа төлевейн турар. Ынчангаш ол Татарстан, бо Россияда болза эң-не улуг деңнелди чүгле Татарстан дом-дружбаларны ындыг бедик деңнелче көдүрүп келген. Автономиялар чаңгыс-даа акша-көпеек чүү-даа төлевейн турар. Шупту халас ол. Ынчангаш бистерни боттары эдерташ, автобустуг бис база, мероприятие хамык чүвелер үнеривиске ол автобуска олурупкаш чедер, тудар хамык чүве шупту чедирип турар. Ол талазы-биле болза эң шыырак, бедик деңнелде болуп турар. Ынчаар болза бистер бо тывалар талазындан бо ам эскерип орарывыста болза, харын бо бир дугаар бистер ынчалдыр ажыттынып алгаш, ындыг дузаны ап чоруурувус болза, оон ынчангаш бо өске тургустунуп алган чаңгыс чер-чурттуг тываларывыс өске хоорайларда чурттап чоруур болза, ол талазы-биле тургустунар дээр болза, дуза кадып болур бис. Материалдыг эвес-даа болза ана, ийе, сүме, арга-сүмезин берип, арга-сүме-биле каяа чүнү канчаар, кымче баар, чүнү кылырын дузалажып берип болур бис. Бистиң чаарга өске хоорайлар-биле силерниң ам ол бо автономияңар кандыг, кады сырый харылзаалыг ажылдап турар силер бе? Өске хоорайларда тыва бөлүктер-биле аан. Тыва бөлүктер-биле дээр болза, бистер эрткен чылын студентилер аразында землячествовус чаа тургузуп алган бис, президентизин база чаа соңгуп алган бис. Ынчаптарга-ла бистер дораан соруктар салып алган бис, чүнү кылырывыс дээш. Эң-не бир дугаарында профориентация ажылы үнер дээштиң, Тывага келгеш, январь каникулдарында бо хоорай школаларын кезээш, ол ажылды чоруткан бис. Ийиде болза бистиң студенческий землячестволар бо өске хоорайларда турар студентилерни бистер ышкаш тургустунуп алзын дээштиң, Агентство по делам молодёжиниң сайыдынга барып ужурашкаштың, бистер бо мындыг ажыл-херек кылып келдивис, бистерге бо талазы-биле дуза кадыңар дээривисте, бо дүүн чаа студентилерни чыггаш, онлайн-биле эрттирген болду. Ынчангаш бистиң студентилер Шупту хоорайларның Ийе, шупту хоорайларның президентилерин чыггаштың, хурал эрттирген чорду. Ол талазы-биле дуза кадарын дузалажыр бис деп чугаалаанывыс бис. Ынчаарга силерниң ажылыңар ам-даа көвүдеп турар, шупту өске-өске хоорайларда студентилерге, тываларга дуза кадар кылдыр. Бистиң республиканың талазындан силерге ам кандыг дузалар көрдүнүп турар ирги? Силер кандыг кады сырый ажылдап турарыңар кандыг болуп турар ирги? Эрткен чылын дыка эки болган, бо Чазак даргазы Владислав товарищ Тайш кээрге, албан-биле Дом дружбы народовка баргаш кирер мен дээштиң, ол ажылдап чораан ол оруунга, ол Татарстанга келгештиң, яап-ла кирер деген. Ынчаптарга бистиң Дом дружбаның даргазы Эрик Ильдусович шуут аңаа хүлээп алгаш, бир дугаар бо мындыг глава хүлээп ап тур мен. Бо бистиң Дом дружбада албан официальный Албан ёзузу. Албан ёзузу-биле келгенде, бо бээр кирер дегенинден, ынчангаш аажок өөрүп четтирип тур бис дээштиң. Хүлээп алгаштың, дарга келгеш көрген, аажок сонуургааннар. Ынчангаш ооң түңнелиниң соонда бистерге база эки болган дузаламчы кылдыр Министерство культурадан бистер национал тон, бөрт, оон ойнаар инструментилер алган улус бис. Ооң кырындан Министерство образования дамчыштыр бистер Өөредилге яамызындан. Ийе, өөредилге яамызындан бистер дуза дилээн улус бис. Ол Дом дружбы народовта воскресный школа бар. Ол школа болза, ында шупту нациялар бодунуң төрээн дылын аңаа башкылап болур. Ынчаарга бистерге литература херек болган, ынчаарга бо бистерге школага башкылаар кылдыр литература номнарын берген че. Ооң кырындан болза Агентство по делам национальностей таварыштыр бистерге база дузаламчы кылдыр берген, акша берген че. Ол чүвениң ачызының дузазында бистер бо студентилер аразындан бир дугаар киржир кылдыр бо бүгү делегейге конкурс болурга, бистиң студентилеривистиң бирээзи Аиша баргаш, киришкеш келгеш, аңаа лауреат болгаш келди. Ынчангаш ол НКА-ның дузазы-биле, ол дузаламчы акшазы-биле ай-дедир оруунуң өртээн төлеп берген улус бис. Ам чаа чугаалап ордуңар, Шагаа байырлалын эрттирдивис, Шагааны байырлап эрттирдивис деп. Кандыг хевирлиг эрттирген ирги силер, кымнар киришкен ирги? Силерниң ам дөмей-ле ындыг кандыг бир хемчег эрттирер дээрге, акша-төгерик, дөмей-ле чарыгдал туруп бээр болгай але. Бо чарыгдалдар канчаан харыылап, канчаан үнген ирги силер? Бо чылын Шагаавыста болза, бистиң эң солун болган чүвевис болза, эрткен чылын Шагаада 2022 чылда бо бистиң алдарлыг артизивис Ишкин оглу-биле бурят артист ыр ырлаан че, «Приезжай ко мне, брат» дээштиң ырлаарга, бурят биле ол тыва чоннуң аразында аажок төрел акышкылар бис дээш, ол ырызын дыка сонуургааш, эрткен чылын клип кылдыр салган улус бис. Оон ынчаарга бодап орган улус бис. Келир чылын ана шуут сорук салган мен, Ишкин оглу бистиң Дом дружбага келгеш, ол ырызын маңаа ырлаар кылдыр дээштиң. Аажок кызыткаштың, Виктор Сергеевичтиң ачызы-биле Уран-оол Владимировичке улуу-биле четтирген, ол бир дугаар оралакчызы Министерство культураның. Оларның ачызы-биле Ишкин оолгун Татарстан хоорайже чоруткан. Ынчангаштың ол аңаа кээш концертин ырлаан. Ынчалза-даа бо бурят артизи кээп шыдавайн барган. Оон ынчаарга орнунга өске бурят оол, үш дугаар курста өөренип турар опера артизи, ол оолга ырлаан буряттааштың. Аажок чараш кылдыр Шагааны эрттирген бис. Оон эгелээрге дүңгүр биле шаман кылдыр эгелеп алган бис. Хам кылдыр, уктуг кылдыр эгелепкен бис. Бистиң тыва студентивис Женя аңаа дүңгүрлээн, шаман хепти шупту каттышкаш даараан бис. Оон соонда буряттар, тывалар кады олуруп алгаштың, оон шаманнааш, дүңгүрлээш, «Объединяйтесь» дээш, «Каттыжыңар» дээштиң. Ынчалдыр эгелээш, оон соонда бо Ишкин оолгувус үнгеш ырлаан, оон ол аажок ону дыка сонуургаан ол. Оон соонда ол улаштыр алырга, бистер бо чылын бир дугаар ол чоруп турган студентилер аразында моол студентти уругтуп алган бис, как раз танцы талазы-биле. Ол уруувус танцылаан, оон соонда болза бо чылын бир дугаар бистиң тыва студентилер, суруглар танцы тургускаш, «Албан-биле Алаан-Тос» дээштиң адаанче. Ынчангаштың ол танцының автор, музыказын, хаакчызын таарыштырган студентивис Ринчена тургускан. Дыка чараш кылдыр кылганнар. Оон ол байырлалывыс дыка бедик деңнелге эрткен, бистер болза аңаа национал кухнявыс делгээн бис. Ынчаптарга бис моон чоруурга хой эъдин шуут бүдүнү-ле, ишти-хырны шуптузун ап алгаш баргаш, ол столга барып дерип салган бис. Буряттарывыс боозазын салган, ак чемнер дээш, кампет-чигир дээштиң. Ол хаакчывысты шуптузун белеткей салган бис, аажок сонуургааннар, кайгап ханмааннар. Оон соонда ол хаакчының түңнелинде болза «Улуг ёхор» деп бо буряттарның танцылаар танцызы-биле ол улуг концертти ынчалдыр дооскан бис. Концерттиң хаак чалап алган аалчыларывыс бедик деңнелде шупту чедип келген. Дом дружбаның директорундан эгелээш, ассамблеяның даргазындан эгелээш, оон аппарат президента Миннихановтуң болуузундан эгелээш, оон НК-ларның, автономияның эң улуг хоочуннарындан эгелээштиң, оон воскресный школаның директору, ол грузин автономияның даргазы че. Ынчангаш ол Майя Эммануиловнадан эгелээш, ол улустар кээр дээрге ол эң улуг бедик деңнел болуп турар. Ынчангаштың шуут зал ишти сыңмас долдур болган бис. Аажок сонуургаан, оон соонда түңнелинде аажок улуг мактал алдывыс. Тывалар дээрге шуут шыдаар-дыр силер, хоочун артизиңер чалааш. Оон бистиң ында болза консерватория дооскан тыва хөөмейживис Сүгдер Лудуп ында чурттап чоруур че. Ынчангаш Сүгдер база хөөмейлээш, дыка чараш кылдыр ырлааш көргүскен. Оон бистер бо министр культура, бо Виктор Сергеевич дыка эки тыва бызаанчы инструмент бистиң НК-га белек кылдыр берген турган че. Ол белээн бис алгаш, улаштыр Сүгдерге белек кылдыр сунган улус бис. Сүгдер дыка амыраан, шуут ана аажок өөрээн. Оон соонда Чазак даргазынга улуу-биле четтирген, ол байырлал кылдыр бистерге Шагаа таварыштыр байыр чедирип турар дээш чорудуптарга, шупту мынча көөрге, дыка чараш бедик деңнелге эрткенинден, ам келир чылын силерден чүнү манаар бис, ам чүнү кылыптар ирги силер дээштиң, даргаларывыс аажок сонуургап чыдып калган. Мындыг болуп тур. Дем идик-хеп дээриңерге, бистиң бо республиканың культура яамызының берген идик-хеви-биле эрттирдиңер бе? Тыва национал хептерни. Ийе. Ооң кырындан бистер боттарывыс шаавыс-биле чыгдынып алгаштың, боттарывыстың ана бичии-ле бужук ыдыындан диленген туткан ындыг хаак-хептеривис-биле, оон бо студентилерни база чугаалаан кижи мен, шыдаар шааңар-биле болур болза, идик-хептериңер ап кээр силер дээримге, чогум дыка хөй уруглар боттары база алгаш келген чордулар. Ада-иезинге улуу-биле четтирген. Эрткен чылын болза шагаалап турдувуста, үш студентилиг турган бис. Ынчан ам бо чылын киржиптеривисте, студентилеривис мында шуут 40 ажыг кижи чедип келген, дыка хөй кижи келгеш кириштилер ол Шагаага. Байырлалдардан аңгыда, демги ол бир студент уруг бир мөөрейге, делегей чергелиг мөөрейге киришкеш, лауреат болган дидиңер але. Оон өске кандыг хемчеглер эрттирип турар силер? Бистер болза харын ам бо соруктуг салганывыс болза профориентация ажылы деп турар. Ынчангаш бо уруглар Казань хоорайже кээп өөренир талазы-биле болза, уруглар эки болган чези Татарстанда тываларны шуут билбес болган. Чүгле чүрк чон, төрел чон, чаңгыс чер чурттууңар Сергей Шойгу дээр болган. Ынчангаш аажок амыраан бис, ындыг бай талалар-биле чаңгыс-даа сөс дыңнап көрбээдивис. Ынчаптарга бис бо маңаа ажыл-агыйны, мындыг чараш культура чаңчылдарывыс, дылывыс көргүзүп чоруур болган соовуста, бедик деңнелге көдүрээлиңер дээштиң, шупту студентилер-биле чыылгаш, улуг улустар кады сүмелешкен улус бис. Ооң түңнелинден ам бо чаа өөренип кээп турар студентилер Казань хоорайже өөренип кирер күзелдиг боор болза, эки, ол ындыг эки сорукту мен-даа мен деп турушту кээр болза эки болуп турар. Ынчангаш ол талазы-биле бис ажылды чоруткан бис. Казаньга өөренип кээр болза, анаа-ла мынчалдыр өөренгеш, алам-саар октаптар эвес, ада-иезин анаа-ла мени бээр чорудупту дивес. Ынчангаш ана кызып тургаштың өөренир дээштиң. Оон соонда бир талазы-биле студентилер аразында чугаалашкан улус бис, бо өөренмишаан ажылдаар кылдыр. Чүгле ада-иезиниң азыралгазынга база турбас кылдыр. Ада-иеңерниң акшазын чүгле чарып кылгаштажып турбас кылдыр дээш, уруглар аразында аажок ол талазы-биле тайылбыр ажылын чугаалаар улус бис. Ынчангаш өөредилгеңер бергедей бээр болза, бистер безин баргаштың ол проректорлар, ол университеттерниң проректорлары-биле барып ужурашкаш, чугаалажып-даа, арга-сүмени дужаап шыдавайн турар болза, дужаарын кызар кылдыр дээштиң, арга-сүмени шуптузун берип турар улус бис. Силер ам база эвээш эвес ажылдарны кылып чоруп турар силер. Студентилерниң аразында база ында чурттап турар ол тываларның аразында кады оларны бөле тудуп, чыып дээн чижектиг ажылдар. Силерниң база дыка хөй үеңерни ап турар болгай але. Бо ажылды кылып турарыңар дээштиң акша-шалың көрдүнген бе силерде? Хөй-ниити организациязы дээрге ынчап. Чок, ындыг акша-шалың көрдүнмээн. Бистер чүгле боттарывыстың акшавыс-биле чоруп турар бис. Боттарыңарның күзелиңер-биле. Боттарывыстың күзеливис-биле, боттарның акшавыс-биле. Четпестей бээр болза, ам чүгле бистер боттарывыс-ла немеп турар бис. Шагаа байырлалын эрттирген дээрге база эвээш эвес чарыгдал-дыр болгай. Бо акшаны канчаан? Чок, ол акшаны боттарывыс акшавыс-ла эрттирген бис. Боттарыңарның акшаңар-биле. Ооң кырындан чаңгыс чер чурттугларывыс бир акшалар-биле таарыштыр 3000-нап бичиилеп чыгган бис, каш улустар шаа-биле. Чылда чаңгыс катап взнос деп дугуржуп алган улус бис. Чаңгыс чер чурттугларывыс-ла, чогум хөй эвес кижи бар. Ынчангаш чылда чаңгыс катап дужааптарга, ам арткан четпес болза, бистер боттарывыс төлеп чоруп турар бис. Ынчаарга ам дараазында планнарыңар кандыг болуп турар ирги? Бо автономияның талазы-биле, автономияны моон ыңай канчаар улаштыр хөгжүдер, кандыг сорулгаларыңар бар ирги, чүнү дугуржуп чугаалажып турар ирги силер? Бо амгы үеде болза студентилеривис-биле грантыга киржир дээштиң чоруп турувус бис, ажылдар чорудуп турар, ам ООС дужааптар болзувусса база кандыг ирги, ол талазы болза харын бо тыва биле татар чон аразында харыысалганы сырый ажылдадыр дээш, бистиң тыва культура, чаңчылдар, дыл талазы-биле дээш, оюн-тоглаа көргүзер талазы-биле гранты бижип турар бис. Август 30-де ам Татарстанга база бир оларның национал бир байырлалы болур болгай але, силер аңаа киржир деп силер чалалга алдыңар бе? Ийе, бис ынаар киржир бис дээштиң чугаалаан улус бис, ынчаар болза, аргалыг болза дээштиң, бо бистиң тывалар хүрешке киржип, оон оюн-тоглаага киржип, оон ол национал кухнявыс аңаа дерип киришкен болза дээш, ам ол ындыг соруктуг чоруп тур бис бо үеде Тывада. Ынчангаш ам ол талазы-биле биске дузалажыр кылдыр бо Министерство культуры, бо Агентство по делам национальностей дээштиң бо улустардан диленип чоруп тур-ла бис. Спорт яамызы, спорт яамызы талазы-биле база ынаар четкен кижи ам база немей барып чугаалажыр ыйнаан. База удур чугаалажып, база удур чугаалажып турар болзувусса. Ол улустуң база бистиң Наадым ышкаш Сабантуй деп байырлалы база республиканың аңаа бар чок чоннар, кожууннары келгештиң, ам ол болза көдээ ажыл-агыйны делгереп турар ол дийин але. Ийе, алгап йөрээп турарлары. Бо чыл болза национал культураларның чаңчылдары чылы деп чарлаан соонда Татарстанда, Казаньда, ынчангаштың бистер бо чылын бистерни тывалар, түрк чоннар дээштиң бо Шагаа эрттирген түңнеливисте бистиң дугайывыста НТВ передачазын чалаан чорду, НТВ 1 дээштиң, ынчангаш ынаар киржир силер деп берген. Ынчаарга бистер болза тывалар кандыг чаңчылдарлыг силер, кандыг байырлалдарлыг силер, оон дылыңар канчалдыр, чүнү чугаалаар силер дээштиң, аажок сонуургап турар, белеткениңер майга чедир деген, ам ынчаар болза майга чедир ам ол база бир улуг белеткел чоруп турар бис. Чоокта чаа Казаньга шериг госпиталынга бирээ оол, балыгланган оол аңаа чыткан, эмнедип чыткан деп турдуңар але. Ол оолду канчап тып алган ирги силер, канчап билгештиң, ынаар чеде берген ирги силер? Ужурашып барып. Бо ол аңаа турган үевисте бо Агентство по делам национальностейниң даргазы Хабаров дарга долгаанче, мында 55-тен чаңгыс оглувус Май-оол деп турар, ол оол ында балыглаткан чыдар, барып ужурашкан болзуңарза, аажок ындыг чугаалажыксап турар кижи-дир дээрге, дораан аңаа барып четтивис, эвээш бичии алган чемивис, хой эъдивис хайындырып алгаш, дораан аңаа барып четкен бис. Чүнү чииксеп-ижиксеп тур сен, күжүр дуңмам дээривисте, сүт ижиксеп тур мен, угбай, 25 чедир сүт бээр дээрге, черле ажырбас боор, чугаалажыптар бис дам дээштиң, сүт садып алгаштың, ак чемивис, ак чемивис тудуп алгаш, каш кижи ужуражып чеде берген бис. 5 шак чугаалаштывыс бе аңаа, дыка сонуургаан, дыка манаан, бисти шуут хүнзедир манап турган болчу. Хөөкүй эжи аксынга айтырып кыштап-ла турган, оон ол охрананы эртегилээристе-ле бистерни дораан: «Силерниң кижиңер маа хүнзедир силерни айтырты» деди шей. Ынчаарга ол күжүрге ужурашкан бис, кежээ тургаш чугаалашкан, аажок өөрээн. Оон соонда база улаштыр Самара четкеш, оон Тываже кел чыдыр мен, угбай, дээш долгап чыдар чорду. Ол талазы-биле. Чайыңар-ла чок шей, ажыл-агый, хөй-ниити ажылыңар силерниң база. Ынчаарга, Розалия, силерниң ажыл-амыдыралыңарга бо база бир солун, дыка чай чок ажылыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Бистиң үевистиң база чоокшулап келгени-биле тыва студентилерге болгаш чаа өөренип барган ханы ол бичии уругларга база дыка улуг ажык-дузалыг хевирлиг-дир силер. База оларның ана ниити бо тыва национал культураны өске регионда делгередип, ынаар киирип турары дээрге база силерниң ачы-хавыяаңар боор деп билип тур мен. Ажылыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Байырлыг. Четтирген улуу-биле, байырлыг.